Halo semuanya, Apung di sini. Hari ini adalah hari yang spesial karena akhirnya aku dapat mic yang baru. Ini mic baruku. Bisa lihat di sini ya. Yang mau tahu mic lamaku, ini mic lamaku. Jadi langsung aja kita. Seperti yang tertera dalam judul, ini adalah mic Takstar SGC598 berjenis shotgun mic. Aku beli ini dari Shopee dengan harga yang tidak terlalu tinggi, yaitu Rp422.000 untuk mic-nya plus Rp2.000 untuk biaya tambahan. Jadi totalnya adalah Rp422.000 saja. Dilengkapi dengan power switch, sensitivity tune up switch, bass filter switch, windscreen, battery compartment, power indicator, kamera clip nut, dan shock mount. Oke, mari kita tes. Mungkin hanya segitu. Bisa disebut itu adalah curhatanku ya. Jika kurang jelas silakan cari di video-video lain yang berada di YouTube ya. Banyak sekali di sana. Thanks for watching and see you next video. Grip G, ini grip C, dan ini grup A, grup A, grip A. Dan jika B disatukan dengan F, jadi B.